Mone ducmoni gorér sairó dhahottú, báiye báiye ettefak óiye boiye dhahottú. Rohingyar fuain armi boinne, Rohingyar fuain fulic boinne, dhaker decottú. Louwe lalar kanor meçi zar goi re fuai, louwe lalar kanor meçi zar goi re fuai. Bismillahir Rohmanir Rohim. Aijja 3 tarík Septembor 2025, buidbar. Duniya bórot asé de tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijjar hoikkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniya bórot Rohingyar mutallek soledde halotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, Arkanot border saidot ar murar saidot lagatar e zalem terrorist Mog bagi adde Rohingyar freedom fighteror dormiyanor mazé thaime thaime lorai mukabela ókkol óat asé. Goto bicibbar din Mongdur uttore Mongdomar elakar mazé e zalem terrorist Mog bagi adde Rohingyar freedom fighteror dormiyanor mazé bari mukabela uggúa óil. Lorai íba ói baade goto 29 tarík bicibbar din lorai mukabela íba óil de takriban 1 gonta foijjonto bari lorai soillil. Yar fore e zalem terrorist Mog bagi hoyek zon foijjonto halak óiye. Yar fore Rohingyar freedom fighteror takriban uggúa cóñço mikká dhai accíl de. Zeéñtte zalem terrorist Mog bagiye RPG dhoóñr hátiyar ókkol mariyaré zaga agagura gíri felaiyé. Tunor mazé Rohingyar freedom fighter ókkol hoyek zon gorí gorí alok ói bek giyé goi. Hén thaimot Kiyari Ferang Naisongor matá loi yiánor mazé arekbar ódode Mog bagi loiyaré bari mukabela óiye. Mukabela ónor mazé uggúa Rohingyar nojuwan fighter commander cóhid óiye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah tabaraka wa taalaye híbare cóhidor doroja loi, híbar kurbani cóhid loiyaré Arkanore azad gorók, Rohingya koumor hók faibálla buliyaré toufik ók. Híbar nam óiye de Muhammad Salim bin Kaluna, Mongdoma Mazor Farar. Ar hámica Arkanor jong lorair mazé hissá loito, bicí bicí jongot hissá loiyé de tarik asé, ar uggúa bicí behterin mutamor Rohingyar freedom fighteror sáñti, hár ekzonor dilor aziz. Aziya híbar cóhidor hóbor Rohingyar somajor mazé aiccé, yar fore Rohingyar freedom fighterottu hár ekzone hóbor fai baade bicí bicí afsus gorér, ar fúañti kúci óiye hámica cóhidor tamanna rakíto, ar bicí bicí hubbul wotoni accíl. Endilla uggúa sada sáñti accíl de hár ekzonor dilor mazé dhoóñr sodma óiye de yiáno report mutabek zana giyé. Ar híbattu ehón tin zon gura gura masum baiccá yó asé, Rohingya koumore amanot di giyé, ar ítara zinda goba, añár baf Arkanor azadilla, Rohingya koumor hókolla Arkanor mazé e zalem Mog Borma ducmon loi mukabelat cóhid óiye de hén hoi ekkán nek fohór gorí faribó, ar maa bafe yó fohór gorí faribó, ar nizor wife yó fohór gorí faribó, fuañijja aijja yó fohór gorí faribó. Yián óiye de nek fohór goríbar ekkán zoriya. Hétolla duniyai adde ahérator mazé beggúnottú aró behétor manúic uba, zibáye nizor wotonolla azadilla buliyaré lou diyé, foran diyé, yáttu aró behétor duniyair mazé ar ahérator mazé honó manúic nái. Mogor onorá añára Rohingya koumor somajor bútore sirif 99% maincé añára onorá zubanor uore ar hotár uore Arkanor hók tuwair, azadi tuwair. Héndilla ói faitto buliyaré Rohingya koum duniyair mazé zonom no loite Arkan azad ói zaito goi. Yar fore arekkán bicí zoruri hóbor, Argentina kuthor mazé e zalem terrorist Mog bagiye arekbar ziín 2024or mazé Rohingya ókkolore Mongdu Busdongot kotole am genocide goijjé, zendilla 2017or mazé Bormar military council hókumot adde Mog zati Mog bagi miliyaré goijjé, héndilla ódode 2024or mazé e zalem terrorist Mog bagiye Rohingya ókkolor uore genocide kotole am goijjé de, híyanor insafolla Argentina kuthor mazé Brukor president Ko Thung Kinge e Mogolla buliyaré moddima cúru goijjé hén hoi íbar torfóttu elan goijjé. Elan híyan duniyair midiya, hás gorí Mog Bormar midiya, ín beggúnor mazé soler. Ar moddimar mazé nam diyé dé zalemor Mog bagir sordar Tumen Aing adde ar hítar nisottú asé dé héndilla kaintu kauti hoyek zonor namoré diyé dé yían. Yíanor uore Mog bagir midiyar mazé bicí dhoilla hotá ókkol óiya noóiya Ruáingga ókkolor uore ilzam ókkol lagadde asé, zendilla e zalem terrorist Mog bagilla Argentina court or mazé moddimare cúru goijjé héndilla International Court, ICC, ICJ, inor mazé yó lagatar mehénnot gorí, ziba Búsdong adde Mongdur mazé zalem terrorist Mog bagiye 2 tarík May tadde 4 tarík August or mazé genocide goijjé. Hé insáf faibálla bóliyaré sirif ekzon duizonor hók noó, zimma noó, fura duniyair mazé zedún Ruáingga maa boináin ókkol zinda asé, fottí ekzonor zimma. Ar duniyair mazé bicí dec ókkol asé, bicí court ókkol asé, héçe bútore Argentina ekkán dec, ziyánor mazé Ruáinggar moddima yar age Bormar military council hókumote goijjíl dé híyanot Min Aung Hlaing óti ar tar kessú karibi sáñti ókkolólla moddima banaiya asé. Yárfore ehón Mog bagi 2024 or mazé Ruáingga ókkolór uore kotolam goijjé dé, yíanolla yó ekku fúañti moddima solaibálla bóliyaré ham cúru goijjé dé. Híyan kamiyab óibolla bóliyaré fottí ekzonor zimma. Ehón Ruáinggar somajor bútore jaheliyot endilla aigiyé goi dé. Honókkan cisor hákikot sóihi dolilor muhtáj noó, yían zendilla sóihi óibo goi, hákikot óibo goi, jaheliyotor zoriya, yíanoré zodi gom nolaidde óile, fosón nolagedde óile, nizor moksodor mazé noódde óile, ehón ehón inkar gorí di féle zendilla. Tukobbor háñsorot goróyaloi honó ottór mazé mukabela nogoríba, ar goródde óile honó ottót zitiyó nofaríba. Hétolla mukabela nogorí, yagguattú nizoré nize dure gorí felon, ar nizam ói tágon, ar honó héndilla hotábattára behes nogorón. Kiyólla? Héndilla manúic híinoré honó ummid nái dé hétolla. Ehón Ruáingga koumor somajor bútore endilla hálot nobot aigiyé goi dé, dháke boiccé dé manúic íba ki manúic, hondilla, ar híbar báfa ki, híbar nozoriya ki, híba ki manúic né naki ar ki, yían hoi foijjonto fara noza, endilla hálot óigiyé goi. Motolob, nizor hóbor ducmonor zubanottú fúnon, buzílo goi dé, tuáñr fúañti ducmon munafek moujud asé. Zendilla Ruáingga koumor fottí ekkán hóbor ducmonor zubanottú, ducmonor hóborottú fúna forer, yían óiye dé boro bodnosib Ruáingga zatir. Fúnoiya buzóiya Ruáingga bái boináin beggúnoré assalamu alaikum.